poème d'Émile Verhaeren, Le Voyage. Je ne puis voir la mer sans rêver de voyage. Le soir se fait, un soir ami du paysage où les bateaux sur le sable du port, en attendant le flux prochain, dorment encore. Oh, ce premier sursaut de l'orquille cabrée au fouet soudain des montantes marées. Oh, ce regonflement de vie immense et lourd et ces grands flots oiseaux d'écume qui s'abattent du large en un effroi de plumes et reviennent sans cesse et repartent toujours. La mer est belle et claire et pleine de voyages. À quoi bon s'attarder près des phares du soir à regarder le jeu tournant de leur miroir réverbéré au loin des lumières trop sages? La mer est belle et claire et pleine de voyages, et les flammes des horizons comme des dents mordent le désir fou dans chaque cœur ardent. L'inconnu est seul roi des volontés sauvages. Partez, partez sans regarder qui vous regarde, sans nuls adieux tristes et doux. Partez avec le seul amour en vous de l'étendue éclatante et hagarde. Oh, voir ce que personne avec ses yeux humains, avant vos yeux à vous, dardés et volontaires, n'a vu. Voir et surprendre et dompter un mystère et le résoudre et tout à coup s'en revenir du bout des mers de la terre vers l'avenir. Avec les dépouilles de ce mystère, triomphale entre les mains. Ou bien là-bas, se frayer des chemins à travers des forêts que la peur accapare, Dieu sait vers quels tourbillonnants essaims de peuples nains défiants et bizarres, et pénétrer leurs mœurs, leur race et leur esprit, et surprendre leur culte et ses tortures pour éclairer dans ses recoins et dans sa nuit toute la sournoise étrangeté de la nature. Oh, les torridités du sud, ou bien encore la pâle et lucide splendeur des pôles que le monde retient sur ses épaules. Depuis combien de milliers d'ans au nord? Dites, l'errance au loin ont des ténèbres claires, et les minuits monumentaux des gels polaires, et l'hivernage au fond d'un large bateau blanc, et les étaux du froid qui font craquer ses flancs, et la neige qui choit comme une somnolence, des jours, des jours dans le total silence. Dites agoniser là-bas, mais néanmoins avec son seul orgueil têtu comme témoin, vivre pour s'en aller, dès que le printemps rouge aura cassé l'hiver compact qui déjà bouge, trouer toujours plus loin ces blocs de gel unis et rencontrer, malgré les volontés adverses, quand même un jour ce chemin qui traverse de part en part le cœur glacé de l'infini. Je ne puis voir la mer sans rêver de voyage. Le soir se fait, un soir, ami du paysage où les bateaux sur le sable du port, en attendant le flux prochain, dorment encore. Oh, ce premier sursaut de l'orquille cabrée au coup de fouet soudain des montantes marées.